Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi le 27 Avril. Ozordi dan bilten, trwa dimoun ki ti'n teste pozitiv pour COVID-19 e ki ti'n geri in al kot zot. E pei pou repran son ritm normal, me gradyelman, apartir le 4 Me, si napa okenn nouvo ka COVID-19. Se Prezidan Faure ki'n fer sa bann lanons. E aprezan nou vwar lezot pwen prensipal pour sa bilten ozordi swar. Lapolis in dir ki larestasyon en azan Biro Kont Drog ANB napa en lyen avek sa aksidan ki ti arive Carana semenn pase. E lapolis in osi dir ki zot ankor pe fer lanket dan sa aksidan fatal ki ti arive Carana. Gouvernman pe ofer lasistans pour konstri lakaz pour bann fanmir ki napa mwayen finansyel, a kondisyon ki zot later prive i ase gran pour fer en lesanz ek gouvernman pour en lot fanmir ganny en lakaz lo sa later. Pri pork e poul enporte pe al ogmante apartir le 1 Me, apre ki gouvernman in met en nouvo taks lo sa de prodwi. E serten pei atraver lemonn, enkli Lostrali, Nouvel Zelann, pe konmans redwir lockdown anmezir ki to lenfeksyon ek lanmor i redwir an sa ki konsern COVID-19. Nou konmans nouvel konmkwa trwa dan sa sis dimoun ki ti'n teste pozitiv ek COVID-19 e ki ti'n geri, in aprezan al kot zot. Se Prezidan, Msye Danny Faure, ki'n fer sa lanons la aswar dan son sizyenm diskour depi ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante ti deklar COVID-19 konman en pandemi. E aprezan reste trwa lezot dimoun dan sant karantenn Beau Vallon. Zot osi zot in geri e servis lasante pe kontinyen swiv zot. Apre i annan sa senk dimoun ki touzour ankor dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. Mazorite bann servis biznes e servis relizye pou repran apartir le 4 Me. Se Prezidan Faure ki'n fer sa lanons la aswar dan son sizyenm ladres an sa ki konsern pandemi COVID-19. Msye Faure in dir ki sa pou arive si napa okenn nouvo ka COVID-19. Osi, mwan prosen, bann lenstitisyon skoler pou reouver. Tou restriksyon lo mouvman dimoun pou retire. Dezyenmman, servis relizye, ki enkli servis lanterman, pou kapab rekonmanse anba gidans Departman Lasante. Trwazyenmman, tou laboutik pou kapab reste ouver ziska 8 er diswar. Katriyenmman, lamazorite servis e biznes pou kapab reouver. Konpannyen konstriksyon pou kapab repran zot travay anba gidans Departman Lasante. Apartir le 11 Me, tou servis childminding e daycare, tou lenstitisyon pos-segonder, enkli A-level, Lenstiti Guy Morel e Liniversite Sesel pou reouver. Apartir le 18 Me, tou lekol primer e segonder pou reouver. Apartir Zen, Sesel pou reouver son lafrontyer, erport pou reouver pour vol komersyal, bann bato lwazir pou kapab vin Sesel, e serten lezot aktivite, tel ki aktivite sportiv, sinema pou osi repran. Me tou sa pou fer an liny avek gidans ki Lotorite Lasante Piblik pou donnen. Apartir le 1 Zen, premyerman, erport pou reouver pour vol komersyal an liny avek gidans Departman Lasante. Dezyenmman, Seselwa pou kapab vwayaze aletranze swivan gidans e regilasyon Departman Lasante. Trwazyenmman, bato lwazir pou ganny drwa pour antre dan nou teritwar, tout an respektan gidans sorti kot Departman Lasante. Katriyenmman, aktivite sportiv pou kapab rekonmanse an liny avek gidans sorti kot Departman Lasante. Senkyenmman, gym, sinema, bar e kazino, zot pou kapab reouver an liny avek gidans sorti kot Departman Lasante. Tou lezot mezir pou reste an fors. Annou touzour konsyan ki sitiasyon i dinamik e a nenport moman nou riske bezwen revwar bann mezir dan lentere lasante piblik. Mwan prosenn, Air Seychelles pou fer bann vol pou pran nou bann pasyan Seselwa ki aktyelman dan Lenn e Sri Lanka. Sa bann vol pou osi pran lezot Seselwa ki'n pri dan sa de pei e mon demann zot pou pran kontak avek nou lanbasad. Ler nou reouver nou lafrontyer, nou pou bezwen kontinyen fer sirveyans medikal strik pou kapab detekte okenn nouvo ka e pran bann mezir ki neseser. Nou pou bezwen kontinyen ranforsi nou sistenm sirveyans ek deteksyon maladi pou anpes okenn nouvo lasenn transmisyon. E nou pou kontinyen fer bann tes e met bann ki teste pozitiv dan sant tretman. Avek sa trwa pilye, kontrol strik lo nou teritwar, fer swivi e fer bann tes, nou pou kontinyen minimiz risk e gard sitiasyon anba kontrol. Prezidan in dir ki avek sa pandemi COVID-19, nou viv dan en nouvo realite ki demann nouvo fason fer keksoz, nouvo fason viv e en nouvo sans responsabilite e ki pei bezwen reste touzour vizilan fas a sa viris korona. Bann mezir parey ki gard distans avek kanmarad i reste, lav lanmen pli souvan e gard lizyenn osi i reste. Nou aprezan pas lo lezot nouvel. Lapolis in dir ki larestasyon sa azan Biro Kont Drog, ANB, napa en lyen avek sa aksidan ki'n arive Carana semenn pase, kot trwa dimoun ti perdi zot lavi. Lapolis ti dir sa dan en konferans lapres apremidi. Dapre lapolis, lanket pe fer dan larestasyon sa azan ANB ki'n ganny arete e pe rimann pour 14 zour ansanm avek en lot son manm fanmir. I annan larestasyon en zofisye ANB ki'n arive semenn pase, si mon pa tronpe ti Merkredi. E i annan osi en manm son fanmir ki'n ganny arete an relasyon avek menm ka. E sa i en ka ki annan pour fer avek conspiracy to commit a felony. Savedir conspiracy pour komet en lofans ki serye. E i annan osi impersonation of a person. Sa i form parti senpleman de lofans ki lapolis pe investigate an relasyon avek sa ka. Wi, i annan rimann ki'n gannyen pour 14 zour, e byensir lanket i an progre dan sa ka. I en ka ki'n ganny raporte dan Nor Mahé osi, Glacis, e parey mon pe dir, travay pe ganny fer pour kapab konplet sa case. Sa arestasyon la, i swiv en keksoz ki'n ariv suddenly, ouswa zot ti annan sispisyon ki en pe letan zot ti pe sirvey sa zofisye ki'n fer arestasyon la? Annan en rapor, en konplent formel ki'n ganny fer, e from there, lapolis in pran rapor e in fer swivi lo la. E se sa ki'n anmenn lapolis pour kapab aret. En rapor ki fek antre resaman, swa petet zot in fer en pe lanket? Non, en rapor ki'n fek ganny fer semenn pase. Pour ganny konfirmen, vi ki ou'n dir sa rapor fek anmennen, e sa larestasyon ti ganny fer Merkredi, i napa okenn lyen avek sa aksidan Mardi? Ziska prezan ki mon konnen, sa ki'n ganny fer sorti, napa okenn koneksyon, okenn rapor ant sa aksidan ki ti arive Carana avek sa larestasyon semenn pase. Napa okenn lyen ziska prezan. E dan sa konferans lapres apremidi, lapolis in dir ki pour lemoman zot ankor pe tret sa aksidan fatal Carana semenn pase konman en aksidan. Sa malgre serten alegasyon parmi manm piblik ki ti annan kek aksyon ilegal ki'n koz sa aksidan. Antretan, lapolis in dir ki sel sirvivan sa aksidan, en garson 19 an, i ankor dan swen entansiv e ankor dan kondisyon kritik me stab. Lapolis ti osi montre bann manm medya ki ti prezan kot sa konferans lapres en ekstre video CCTV en landrwa North East Point ki ti montre ki sa loto ki lapolis pe soupsonnen ti sa transpor ki ti dan sa aksidan pa ti pe ganny sivre par okenn transpor. Sa transpor ti'n arete e answit ale, e apre en pe letan, sa ti swiv par en transpor ki ti ganny vwar pe arete pour delivre zournal e en lot en kamyon salte. Sepandan lapolis pa'n oule dir medya ki medya i filmen, pa ti permet medya filmen sa video. Pour konnen kot sa transpor i sorti, ou bezwen ganny la avek sa bann okipan zot menm. E i annan trwa ki'n pass away, enn i dan ICU, parey in dir kritik. E se ler la ki si i recover, la nou ava konnen. Me selman parey la nou pe koz roadblock, sa bann dimoun in pase, wi, petet ti napa roadblock dan semen sa zour swar. E ti annan restriksyon. Kot zot sorti, mon krwar i montre pour dir transpor ki'n vini, zot sorti dan direksyon Anse Etoile, mont Carana, kot nou'n vwar ki direksyon transpor in pase pour al bor lanmer. OK? E sa lanket ankor pe kontinyen. Me parey nou pe dir, lanket definitivman i pou pran en sort of en poz akoz dimoun ki pou kapab diriz lapolis kot zot sorti, se sa enn ki dan ICU, si zanmen i recover. OK? Me selman parey SP Tirant dir ki isi ki ti napa personn pe deryer zot, ouswa personn pe swiv zot. E sa nou garanti pour dir ti napa. E lanket i ankor an kour. E nou pa kapab pronons nou lekor pour dir lanket in determin sa, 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 a sa staz. Sa transpor ki ti dan aksidan, nou konpran i ankor dan posesyon lapolis. Eski i en prosedir normal ki fanmir pa ganny sans vwar sa transpor, par egzanp? Mon anvi fer resorti, first of all, bann exhibit, bann keksoz ki arive dan bann case, ler i ganny pran konman exhibit, i annan serten egzaminasyon i ganny fer. OK? Egzaminasyon ek analysis. Sa bann egzaminasyon ek analysis ki ganny fer pour asiste CID dan zot investigation. So, tou exhibit, tou keksoz ki nou pran konman exhibit la, nou bezwen prezerve pour nou kapab fer nou analysis, anmas serten levidans. OK? I annan serten mezir, prosedir nou ki an plas, nou bezwen swiv pour sa levidans ki nou gannyen, or sa analysis ki nou fer, pour li stand in court. Nou bezwen transparans dan ki nou fer. Tou nou bann analysis ki nou gannyen at the end of the day, ki kapab ganny prodwi as evidence in court. So, i annan, sa i en prosedir normal, nou pa release en exhibit until nou'n fini fer bann analysis lo la. Ki zot annan lezot keksoz apard ki sa loto dan zot posesyon? OK. In terms of personal belongings, i annan ki'n ganny pran konman exhibit pour fer serten analysis lo la. Selman parey SP Tirant in met devan, mon tann zot nonm wallet, ti napa wallet as such. I annan bann lezot personal belonging ki nou'n pran pour fer serten test lo la, serten analysis. Eski ti annan sonm larzan osi dan sa transpor? From nou search ki nou'n fer, napa sonm larzan ki nou'n rankontre pour nou pran konman exhibit. Zot pe konfirmen ki dapre lanket, dapre siny ki zot in zwenn, ti napa okenn keksoz ilegal ki ti anmase dan sa transpor? Parey mon'n fer sorti, i annan analysis ki pe ganny fer, egzaminasyon ki pe ganny fer. I pa ankor fini bann analysis pour nou kapab donn en konklizyon lo la. As soon as nou fini nou louvraz, en rapor pou ganny prepare ki nou pou feed avek CID pour asiste zot dan zot investigation. Si i annan bann sample ki'n ganny pran, i ankor pe ganny analize, i annan sample osi ki nou pou anvoy deor pour analize, pour fer plis analysis, akoz nou pe tret li konman en case serye parey tou bann lezot case, ki nou osi nou anvi konnen egzakteman ki'n arive. E nou anvi en lanket ki montre demen ler nou prodwi en rapor, en feedback, nou konnen egzakteman ki'n arive. Eski okenn temwen in dir ou zot ti tann tapaz en lot transpor apard sa? Eski zot in tann, parey ou kapab dir, tapaz konmkwa ki annan en loto ti pe tay deryer en lot? Eski ou konpran? Non, pa sa ki mon'n ganny enformen. Se ki mon'n ganny enformen, sa temwen i dir in tann en transpor tonbe, in esper en pti moman letan, petet i mazinen i annan dimoun i kapab monte. Apre pa'n war personn monte, deswit in call command center pour enform Beau Vallon. Konfirmen pour dir depi loto avek tou lezot exhibit an se moman i dan custody ou departman forensic, ouswa CID or whatever, e napa nanryen ki anba kontrol ANB an se moman. Ki rol ANB i annan pour fer avek sa lanket dan zafer aksidan loto Carana? Eski i annan okenn koneksyon ouswa napa koneksyon? Mon pa pou kapab koz lo kote ANB, selman zot bann exhibit ki ANB usually zot konsider konman exhibit, i bann sibstans kontrole, en? Dan sa ka, dan sa case, tou bann item ki nou'n sezi konman exhibit i anba nou soz. Even from sample ki'n ganny pran mortuary tou, pour fer further analysis to exhibit, personal belongings, sa transpor li menm li, tousala i anba nou custody, nou bann zofisye at Scientific Support, akoz there's need for further analysis. Zot in mansyonnen ki zot pe tret sa konman en aksidan, me vi ki i annan serten alegasyon, serten koze ki pe ganny dir ki sa aksidan probableman pa ti vreman en aksidan or en keksoz koumsa. Petet ki, eski zot pe pran sa bann alegasyon an kont dan zot lanket? E i byen pour ekoute, i byen pour tande. E sirtou ler ou pe deal avek en case dan sa nivo, en ka dan sa nivo, mon krwar depi ler aksidan in arive, i annan tro bokou keksoz ki'n ganny dir. I annan kantite keksoz ki'n ganny dir. E i pa pou normal osi pour lapolis zis asize, zis ekout tou sa bann keksoz ki pe ganny dir. Akoz i annan serten keksoz ki mon krwar ki i pou bezwen li asize fer son analiz pour li. OK? Parfwa, i en pe difisil pour krwar ki ou aprann bokou keksoz atraver lenformasyon ki sorti, keksoz kekfwa ki ou pa ti panse pour krwar i annan. E petet sa i fer ou, i fer sanz dimansyon, or fer ou port latansyon lo serten keksoz ki ou pa ti pe anvi port latansyon. Mon krwar selman pour rezon lanket, pour benefis bann dimoun ki'n perdi zot fanmir dan sa lensidan trazik, tre trazik e malere. Me selman mon krwar i enportan ki i annan keksoz tanzib ki ganny fer par zofisye ki, par lafors ouswa lazans ki responsab pour met lalimyer otan posib pour bann dimoun kapab konpran egzakteman kwa ki'n arive. Dan sa konferans lapres, lapolis ti osi adres lezot lensidan ki'n arive pandan sa peryod restriksyon lo mouvman. Parmi sa bann lensidan, i kot en azan ANB ti tir fizi dan larou en transpor Pointe aux Sales, apre ki en drayver ti refize pour arete. Pli tar, sa drayver ti rann son lekor kordgard Anse aux Pins, kot i ti ganny arete. Minister responsab pour lakaz ek later in anons nouvo polisi pour ede adres demann lakaz. Anba sa polisi, gouvernman pou kapab asiste dimoun ki annan en morso later, me ki annan difikilte pour finans konstriksyon zot prop lakaz. Sa i vin konman en lesanz kot sa dimoun ava transfer son morso later avek gouvernman, ki an retour pou konstri lezot lakaz lo la. Bokou plis later pour devlopman isi, enkli later pour fer lakaz, i dan lanmen dimoun prive. Dan bokou ka, gouvernman i aste later pour fer bann lakaz pour dimoun ki dan bezwen. I dan sa menm laliny ki gouvernman in vin avek en nouvo polisi kot i pou asiste bann fanmir avek konstriksyon zot lakaz lo zot later menm. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, i dir ki pour en fanmir kalifye anba sa progranm lakaz, i neseser ki son later i ase gran ki kapab met de lakaz lo la. Sa nouvo polisi ki gouvernman in vin avek, i enn anba ki gouvernman pou kapab asiste en dimoun ki annan en bout later, me selman ki annan difikilte finansyel pour konstri son prop lakaz. E anba sa polisi, gouvernman pou konstri en lakaz de baz pour sa aplikan lo zot later. E an esanz, sa aplikan i dakor pour li transfer en porsyon sa later avek gouvernman, lo ki gouvernman i kapab asiste lezot aplikan lakaz. Avek sa polisi, nou annan lobzektif pour ede adres demann lakaz dan pei atraver de fason. Premyerman, ler nou pe asiste sa dimoun ki annan konstrent finansyel pour konstri lakaz lo son later. E dezyenmman, sa form lesanz i permet gouvernman ganny en pe bann porsyon bann later prive, lo ki i kapab konstri lakaz afordab pour bann dimoun ki annan demann lakaz avek gouvernman. E sa i ed nou akoz, parey ou konnen, nou annan limitasyon lo lakantite later ki nou annan pour nou konstri lakaz. I annan set kriter ki'n ganny etabli pour defini lekel ki kalifye pour ganny sa lasistans. Parmi, fodre sa later i lo son non e i annan tou pouvwar oubyen drwa pour fer tranzaksyon avek sa later. Sa later i bezwen annan potansyel pour ganny divize. Fodre sa morso later i kapab soutenir konstriksyon omwen en dezyenm lakaz pour gouvernman asiste en lot fanmir. Fodre sa aplikan, ansanm avek son madanm, i msye, partner, napa en lot lakaz ouswa propriyete rezidansyel, a leksepsyon si sa lot lakaz oubyen propriyete i en vye lakaz ki pou ganny rekonstri anba sa skim. Fodre sa aplikan i ganny means test e i prouve ki napa mwayen pour konstri en lakaz debaz dapre son bezwen a sa moman, sa skim pa aplikab pour dimoun ki'n aste later avek gouvernman, sa morso later i kapab ganny devlope a en kou rezonnab. Anba sa polisi, gouvernman pou asiste en dimoun baze lo menm standar grander lakaz ki i konstri anba progranm sosyal. An sa ki konsern kantite lasanm, nou pou assess baze lo grander son fanmir a sa moman ki pe fer aplikasyon. Kantite zanfan, seks son bann zanfan, nou pou servi en pe menm bann kriter ki nou servi ler nou pou deside whether nou pe donn en dimoun en lakaz de lasanm ouswa trwa lasanm, ouswa en lasanm. I annan posibilite pour annan en lakaz kat lasanm, e nou annan nou bann guidelines ki enkli dan sa polisi, ki dir ou, par egzanp, en lakaz trwa lasanm, nou pou fer li tel grander, en lakaz kat lasanm, par lao trwa lasanm, nou azout 12 met kare pour sak lasanm an plis ki bezwen ganny konstri. Selman, i pou tou de, i bezwen zistifye lakantite lasanm par grander sa fanmir a moman ki nou pe fer sa proze. Me propriyeter later, li, i annan sa privilez pour fer demann pour ki en manm son fanmir i ganny sa landrwa, a kondisyon ki sa manm fanmir i kalifye dapre bann kriter pour alokasyon lakaz sosyal. Me selman nou'n met en kondisyon ki si sa aplikan i fer en tel demann pour enn son manm fanmir pros ganny priyoritize, ler nou pou evalye sa later, nou pa pou evalye li lo pri open market, nou pou plito servi land bank rate. Rezon pour sa se ki par pas dan nou sistenm pwen an term priyorite, ou pe deza ganny en benefis. E lefe ki ou pe deza ganny en benefis pour enn ou manm fanmir, e ler nou pou pe vann sa manm fanmir sa lakaz parey lezot dimoun, nou pa pe al vann li lo market rate, nou pe al vann li lo social housing rate. Donk, pour nou evit sa unfairness ki kapab leve. Depandan lo lesanz ki annan ant sa propriyeter e gouvernman, negosyasyon ava ganny fer pour vwar ki mannyer toulede kote pou benefisye, si an ka valer sa bout later i plis ki valer sa lakaz ki gouvernman pou fer. Minister responsab pour later ek lakaz i dan prosedir prepar form laplikasyon e apre piblik a ganny enformen kan e kote pou vin pran sa bann form. Sa minister i ekspekte ouver son laport pour konmans evalye bann laplikasyon lafen Zen sa lannen. Pri pork ek lavyann poul enporte pe al ogmante apartir le 1er Me, apre ki gouvernman in met en nouvo taks lo sa de prodwi. Konsey Minis ti aprouv sa desizyon dan son rankont semenn pase. Zot in pran sa desizyon pour ed Livestock Trust Fund kapab finans plis prodiksyon manze dan pei. Konmela Sesel, pa bokou fermye ki pe sonny koson pour konsonmasyon marse lokal. Laplipar prodwi ki ganny konsonmen i ganny enporte sorti aletranze. Sa i osi leka pour poul. Akoz kou prodiksyon i o e i pa pe ganny fer lo en gran lanpler, sa i fer ki son prodwi final i tant pour pli ser ki sorti aletranze ler i vin lo marse. Avek lensertitid dan komers akoz pandemi viris COVID-19, gouvernman i anvi asir sekirite manze dan pei. Pour kapab fer sa, i pe bezwen plis larzan pour ankouraz fermye pour prodwi plis manze. Dan son lanons bidze le 7 Avril, Minis pour Finans ti anonse ki pou annan en logmantasyon taks lo lavyann koson e poul ki ganny enporte dan pei. Lo poul, i ti 5 roupi avan, e i pou mont par 2 roupi, i pou vin 7 roupi par kilo. E lo pork, li ti 3 roupi, i pe mont par 5 roupi 13 sou, i pou vin 8 roupi 13 sou. Departman Komers i dir ki sa logmantasyon pe al ver Livestock Trust Fund. Sa se pour ed zot avek zot bann progranm pour ed bann fermye. Sa larzan i ti pe deza ganny servi pour bokou keksoz, pour irigasyon, pour semen, pour en ta keksoz ti pe ganny servi. Me la, akoz nou annan bann nouvo progranm ki nou pe enplimante pour food security, nou pou bezwen increase sa levy pour nou kapab soutenir sa bann progranm. So sa nou pe fer sir ki nou annan ase prodwi alimanter pour dimoun Sesel, an ka i annan any problenm avek lenportasyon. Sa logmantasyon i pran lefe le 1er Me. Departman Komers i dir ki sa mezir pe ganny pran selman pandan sa sitiasyon pandemi viris COVID-19. Se pour sa rezon ki nou'n fer li la, akoz i dan sa letan difisil ki nou fer sir nou annan ase food security Sesel, e pour nou fer sa bann progranm, i neseser ki nou annan bann larzan an plas. E osi nou'n fer li zis lo bann prodwi ki nou kapab fer Sesel, lo pork and poultry. Pour larestan, nou napa okenn levy lo la. I tanporer, zis apre pou retourn lo son normal. Premye edisyon Seychelles Nature Trail ki ti'n progranmen pour fer le 3 Me, organize par Board Tourism Sesel, in aprezan cancel akoz sitiasyon COVID-19. Aprezan sa levennman Seychelles Nature Trail pou fer lannen prosen. Nou zwenn Bernadette Wilhelmine, en organizater sa levennman. Parey nou deza okouran, STB ti pran desizyon boner an Mars pour cancel son bann aktivite ek levennman promosyonnel a nivo enternasyonal e osi lokal, rezilta pandemi COVID-19. Seychelles Nature Trail, sa levennman kot bann partisipan ti sipoze tay 25 kilomet lo trail Dimans le 3 Me, i osi enn viktim sa pandemi. Nou pe donk anvizaz report sa aktivite pour lannen prosenn, dimoman ki nou kapab reponn favorableman a tou bann kondisyon sekirite e osi saniter ki neseser, prekonize byensir par Minister Lasante pour asir sekirite, byennet tou bann partisipan e osi lapopilasyon lokal. Donk, si tou keksoz i pas byen, mon donn zot randevou lannen prosenn lo trail. Antretan, pran swen vou, fer sir zot kontinyen respekte bann konsiny Minister Lasante. E nouvel spor in anmenn nou alafen bilten, nou pou zis revwar bann pwen prensipal. Trwa dimoun ki ti'n teste pozitiv pour COVID-19 e ki ti'n geri, in aprezan al kot zot. E pei pou repran son ritm normal, me gradyelman apartir le 4 Me, si napa okenn nouvo ka COVID-19 dan pei. E sa bann lanons ti fer par Prezidan Faure. Lapolis in dir ki larestasyon en azan Biro Kont Drog ANB napa en lyen avek sa aksidan ki ti arive Carana semenn pase. E lapolis in osi dir ki zot ankor pe fer lanket dan sa aksidan fatal ki ti arive Carana. Gouvernman pe ofer lasistans pour konstri lakaz pour bann fanmir ki napa mwayen finansyel, a kondisyon ki zot later prive i ase gran pour fer en lesanz ek gouvernman pour en lot fanmir ganny en lakaz lo sa later. Pri pork e poul enporte pe al ogmante apartir le 1 Me, apre ki gouvernman in met en nouvo taks lo sa de prodwi. E serten pei atraver lemonn, enkli Lostrali, Nouvel Zelann, pe konmans redwir lockdown anmezir ki to lenfeksyon ek lanmor i redwir an sa ki konsern COVID-19. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.